Ni sa bula vinaka tale mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika12 ni siga ni vula o June, sa toso totolo sara tiko na gauna. Very fast. Au na vakabula tu mada yani ena yakavi vinaka nikua. Io. Vei ira e so qo tau, sa loloma tu yani, qo ga o Uncle Ras Coffee. Right. E Hong Kong, Viliame Waqa Naivalu. Right. Au na vakabula tale tu ga ni Discovery Bay, qo mai New Territory, Lantau Island, mai Hong Kong. Io, ni bula. Mai tau Viliame Waqa Naivalu. Koya. Keirau sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Bill Taukei, kerekere tu ga yani me qai nanumi tu mai na yakavi nikua na gang ni Tadovu mai Raviravi mai Ba. Hey, cola, cola. Qo ratou na gang mai na Vunikabi mai Namosi. Dou sa bula vinaka. Na wekaqu mai na Vunikabi mai Namosi, dou gang tiko ni Tadovu. Right. Mai Raviravi mai Ba. Ko ni lave cake tiko na dua, qara na jiridamu. Vakabula tu yani na loga ni veidovu ya. Mai Raviravi mai Ba. Vei ratou na gone mai na Vunikabi mai Namosi. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, sa rau tukuna tiko na lalaqu, meu kakua ni laveta tiko vakalevu na sagaqu. Io. Baleta na camera e on tiko mai qo, na qaiqai ena laurai na vuji vakasoso. Ke vaqo mai, keirau sa sega ni dabe toka qo. Sobu na cava drau vakatoto. Kakua ni vakatosa tiko na ka qori, Mikaele. Io, cava ko rerevaka na mate? E sega ni rerevaka na mate. Iko a tukuna tiko na drau sega ni vakarau mai na Dredre Ga Mo Cegu. Mo drau laucoqa ya, qai drau sega ni mate, qai drau mavoa levu, e. Drau sa qai lai curu tu i valenibula. Na cava sa lako tu nomu vakasama ya? Au na kerekere vei ratou i valenibula me keirau davo veivolekati toka ga. Kei cei? Kei Mikaele Qalobula, ko na davodavo keirau veiraici toka ga, keirau veitalanoa tu. Baleta na vatagedegede ni coqa ya. Io. Ena tarava ga na mate. Io. Me keirau sa na qai veitalanoataka tu na cava ena yaco neirau bula. Io, iko mada Taci, na cava sa na tu nomu vakasama na gauna? Matai ni noqu ka sara noqu vakasama, na vuvale. O cei na qaravi iratou na isolisoli? Right. Na koya sa na qai vakavuna na noqu mate totolo. Meu sa na vakasamataka ya, au qai vakasamataki tinadratou na gone. Na cava vakasamataki tinadratou na gone kina, ni sa cakacaka tiko, koya sa qaravi iratou tiko na gone. Koya sa na cakacaka ya, koya na vagalalataka tu na vale. Io, iko Mikaele, na cava sa na qai tu nomu vakasama? Sega, au sa na marautaka baleta ni sa tiki ni siga ga ya, da vakavinavinaka ga vua na Turaga. Solia tiko na bula vei iratou noqu veitinani, qai tomana tiko na bula, sa na qai. Sa na gole cake mo sa qai lai vakarautaka mai e dua na itikotiko me nomu. Kemudrau sa na qai drau solia tu vei au na galala, e? Io. Sa na qai dau sei, sa qai so na gauna qai. Galala ni cava? Qai so na gauna qai gade tu ina dawa. Io. Qai so na gauna qai gade tu i loloma. Drau kua ni leqataka, kemudrau, drau davo tu ya. Io. Drau sa na waraka ga ni drau sa na gole na vakacegu. Io. Drau sa na lai tauca na kemudrau itotogi i eli. Au sa na qai dau tu o yau, niu sa bula tu. Au sa na qai dau veisiko tu vei ira. Kevaka mo a duri tu e matamata. Io. Ni bula tawamudu vata kei eli. O sa raici keirau. E dua ga me na lako i eli. Dua me na lako ni bula tawamudu. O cei me nona ilesilesi o eli? Me sa na liu sara ga kina o iko taciqu. Loose hope sara. E sa na qai laurai kea. Io. I Devesi. Na dina ni veiwekani dina. Tailevu. Tailevu. Ia mo sa qai matata. Na Tailevu sa rogo levu tu na gauna oqo. Kena ibalebale, e rogo levu tale ga o koya mai lomalagi. I vuravura, i lagi tale ga. Mo kila. Taci, vinaka vakalevu na veiqaravi mai vuravura. Qiri tiko na lala ni lotu. Io. O moce no ga na loma ni vale. Io. Ratou lotu toka na veitinani. Io. Qai digitaka iko mo qai tale lai gunu yaqona. Right, right, right. O, sega mada ga ni masu se vakavinavinaka vei au sa nomu ilesilesi. Io. Na buka waqa. Io. Gole sara. Okay. Sa qai vosa vei Mikaele. Tamata dina. Io. Donu. Dau cakacaka. Tamata donu. Qarava na noqu matanitu mai vuravura. Dina. Ena veika lala. Me baleta na matanitu ni Kalou. Curu ka marautaka na bula kei na Turaga. O iko sa na qai lako vei? Ko tiko i loma. O yau sara ga na Kalou. Kalou. Ia, Mike. Ni se bera ni o lia cava na matagedegede ni Kalou me lomalagi. Matai mada. O iko na lai tauca na vosa ni veivakayaloqaqataki. Ni veitalanoa, veitacimu. Ena valenilotu mai na Bua ni Kadamu mai Nonu mai Bua. Saint Timothy. Saint Timothy. Raica, sa tukuna rau, raica, sa tukuna. Sa tiko na veiwekani. Right. Sa soli tiko na lesilesi. Io. Meu mai tauca tu e dua na vosa ni veivakacaucautaki me baleta na taciqu sa qai davo noqu. Au sega sara ni kilai koya vakavinaka na gauna ni nona susu yani na koro. Io. Au qai lai kilai taciqu ga na gauna sa curu yani kina i valeniwalesi. Wili, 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 wili. Qo e dua na gone. Io. Dau vakayagataka vakaveitalia na talevoni ni vale ni cakacaka me sega e qiri tu i vei. Na Na history ni valeniwalesi, na vanua keirau cakacaka kina. E dua na ijinau levu e biuta tu yani. Na qiri vakaveitalia. E dua ni tukutuku dina. Kalougata ni sa takoso mai na COVID-19. Io. Qai sa lako mai sa laurai. Na kabani se saga me vaqara. Io. Se e gole tiko i vei na, e sa gadrevi na saving, e? Me na boko na livaliva, na dau oti kina na veiqaravi. Right. Laurai vaqo, ka kece sa caka, e laurai tiko na qiri. E levu na costing, e lako tiko na qiri. Sa qai ratou vinakata na ivakalesilesi. Na gauna ni COVID qori? Io, bera tiko na COVID, vaka meu sa qai vakarau sa tu ga. Kalougata ni takoso na COVID, ke sega o cola. Sa qai gauna ya, se bera tiko na noqu talevoni. Oti ya sa qai a lako mai na veitalanoa sa tukuni me sa na vakasiromi sobu mai. Io. Eratou vinakata na board ni kabani qo me vaqarai se o cei na station. O cei dau qiri tiko vakaveitalia. Io. Lima na station qo me na qai me vakasiromi sara ga, me vinakata sara ga me kilai. A dua. Station ni cava, o cei sara mada. Vica na kaloko. Vica na kaloko, baleta na laurai na qai semati ena nomu roster na gauna ni cakacaka. Io. Vata kei na gauna o koya caka tu kina qo na qiri. Io, o ratou na veitinani ratou tu mai loma i vuna. Io. Au na, ni dua na gaunisala ni veitaratara cava ga. Io. Au on ga na naba ni talevoni. 3308101. Hello. Vaka me noqu gaunisala tu ni veitaratara na qiri. Sega tu noqu talevoni. Oti ya. Sa lako mai na bose, sa ratou vakadeitaka mai ni sa tukuni na gone ni bose ni Viti FM. Ni o Viti FM e levu dodonu nona qiri. Au sa veiraiyaki, au sa raici Ben Ravulo. Ni keirau sega tiko ni rau talevoni. Na gauna sa lai lesu mai kina na itukutuku. Io, se bera kilai tiko na tamata. Se bera kilai na tamata. Au sa qai lai check-taki se o cei. Sa gole mai na noqu email. Ni oya, ni levu duadua ni qiri e vakayacori. Io. Na shift qo, Demis. Na ka na kaloko. Qo, o qiri tiko vei qo, Teddy? Qiri tiko vei iratou na veitinani Lomaivuna. Na qiri vakaveitalia. Ia. Qiri Lomaivuna. Qiri na koro, ni via qiri vakavanua tu na vanua ni cakacaka. Kena ibalebale na noqu itukutuku tukuna tiko qo na noqu. E dina. E dina taucoko tiko. Io. Vata kei na dua tale. Io. Na ka e kilai tani kina o taciqu sa mai davo noqu. Io. Qo e dua na gone dau sara iyaloyalo ca. Ena loma ni studio. Tabu, tabu. Ena computer, ena loma ni studio. Tabu, tabu. O ira kece era tagi tu vaqo, sa widri mai na mataka. Baleta ni o keda na gauna ni mate vaqo. Da dau vakacaucautaka. Qo e dua na turaga vinaka. Right. E dua na turaga dau teitei. Dua na da dau dabe toka o koya na nona matanivale, da dau takoso, dau kati. Mai vakasigalevu, dua na turaga vinaka, dau veinanumi. Sega vakadua ni bera i vale cakacaka. Da bau tukuna mada so na ka ca era cakava. Right. Qo e dua na gone dau qiri vakaveitalia na talevoni ni vale cakacaka. Right. Ni laurai mai na bili ni veivula, e tu ga i cake na nona ivakatagedegede ni qiri. Sega ni macala e qiri tu i vei. Vata kei na kena ikarua, io, qo e dua na gone tale ga e record mai na vale ni walesi. Io. Ni dau sara iyaloyalo ca. Ena computer ni na loma ni studio. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ni Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai, ni sa yadra tale ga na gauna cava ga o qai sarava tiko kina na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena gauna oqo ka veitaudonui vata kei na kaloko o sarasara tiko mai kina oqori, bula vinaka, yadra vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena yasa ni vuravura cava ga o sarava tiko kina na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vinakata meu kere veivosoti vei kemudrau na wekaqu. Niu sega ni gole yani lolobu ena kena lai marautaki na siga ni sucu nei Mika. Dua na batabata. Macawa sara, veitalanoa tiko mai. E, macawa, macawa, niu sa kere veivosoti tiko yani qo. E dua na batabata levu e tauvi au. Na noa, oti ga na Dredre Ga Mo Cegu, keirau se dabe sara tu ga ke curi tu buka. Keirau qai gole na car park tu sa vodo mai na taxi. Au sa vakatotolo sara ga vale, niu sa vakila na batabata. Au sa vakasamataka cake, vakasamataka sobu. Na batabata e tarai au mai qo, meu na lai katakata i vei. Au sa sega tale ni dua na vanua. Sega tale ni dua na vanua au vakasamataka rawa. Vale ga? Ni na rawa ni na lai tarai au kina na katakata. O yau meu sa qai ga i vale. Me na iwali ni batabata e tarai au tiko qo, e tiko ga mai vale. Keirau suka ga yani ya. Kele tale ga mai o Kurumudu. Na taxi. Na keke. Oi. E, sa drau bau kauta tu mai dua na tikina me qai bau. E levu na ka levu na rau nanumi kemuni tua. Io. Au mada ga dua na ka na kena mosi vei au. Io. Ni nomu tai. Io. Au raica tiko, au raica tiko qo i Mika. Na taciqu tiko qo dua na veiwekani lawaki ca, dua. Sega. E, au sa tu na noqu nanuma meu kauta mai. O koya na veiwekani ga ko, igusu, igusu, igusu. O koya veiwekani ga tiko, igusu. Iko mo bau vaya ni musu na keke vaqo, Mika. Io. Qai maroroi toka dua na tikina qori me kei tuakaqu. Baleta ni o koya sa sega ni qai mai, qai duru kauta ni mataka i vale cakacaka me vaya. E, au a tukuna, au a tukuna me kau mai. Sa kau mai, sa kau mai na keke. Io. Qai ratou tu kina na gone yalewa mai na Mindful. O. E mani kere e dua na gone yalewa ni Lau. O cei e dredrevi iko, mai ni Pearl se o tuakamu dau? Sega ni a sa tara o koya qai wirica o koya na kirimu i cake. Na nona wirici sara na kirimu qori, koto mai vei mo mai kania. Ia, au sa taura koto mai qo. Mo qo sara ga. O tukuna, musuka na tikina qori me biu mai keimami. Tukuna o koya, kakua ni o tiko e dua na. Dodonu me tu lako vata mai. Sini via lako mai o Mike. Dua na ka vakadomobula qo na gunu yaqona vei kemuni na gunu yaqona tiko na gauna qo, ni sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, qarauna vinaka na batabata qo. Sega sara tiko ga ni ka ni veiwali. Nona vale qo, vale kava. Sa batabata mada na draki, qai da gunuva tale tiko na yaqona, qai batabata. Keitou mai vale, dua na ka na batabata, vakilai tu kina baleta ni veikau. Io. Kena ikarua tu ya na uciwai mai veikoba. Ko na uciwai ya ni sa draki qo tua. Tikotiko vakaca sara ga. O cei na buni gone ko dau ito vakatau tiko ni Siroma. Ia, dau era ka era na wekada mai yasayasa. Ni vakatawani tiko na uciwai ya. Ia, na bogi keitou gunu tiko, keitou rogoca tiko ni cevucevu tiko dua na kai wai ya. Dau rogoca ni caca roborobo tiko vaka me dau kurea tiko ko na babuna. Ia. Au sa diva me lako yani o Mike. Qarauna vakavinaka de qai sa vagunuvi koya tiko. Vagunuva me baci veivagunuvi. Sega mada ni via druka o koya na bogi. Sega mada ni. Keitou matanika, keitou veitalanoataka na siga ni sucu keitou marautaka. Kena ikarua ni ka keitou veiwaseitaka na coqa ya. Na nona sa goose step o Kurumudu. E kena yaqona tale ga ya ni vakavinavinaka levu ni keitou mai sota, keitou calata na vakacaka. Dou vakavinavinaka na yaqona, dou vakavinavinaka. O koya na vu. Voliti vuravura, e? Io, keitou vakavinavinaka vua na turaga dua na lotu. Na turaga qori, Mike, o koya. Se, da raici koya toka vakaca, koya sa tiko vinaka sara ga. Io. Tekivu vakacava na soqo? Program nona kece koya. Porokaramu, nodaru ituvatuva e loma ni vale. Ka kece rau dabe mai cake. Au sa qai vaqo, dou vakalala tiko na Sai Mikaele na mai dabe kina e dua. Ena qai muri mai. Wara o Joni na dau veipasitaki. Keitou mani qarava na soqo ya, musu na keke. Caka sara kena veiqaraqaravi, vakaraitaki vua na gone turaga na inaki ni yaqona. Keitou mani lako sara ga na gone yaqona. Isa, qai vaya, qai sa tu vinaka tu na nodrau FNPF, ilavo ni FNPF na turaga e rua qo. Kevaka mada me yaco vei rau na coqa ya na noa. O koya qori sa qai tekivu musu ilavo tiko na vica na macawa sa oti, vica na, cava na? Ka ni insua. E, tukuna o koya, o ke musu qo, wo, vakadua. E sa na leqa mada ga o koya, insua kece eratou tara ratou na gone. Ia, tia insua kece, a soli kece vei ratou na gone. Me lai kani cava tu vua ni sa. Me voli nona kisi, me kisi koula. Kisi koula me lai keli tale mai. Sega, o koya, e? Io. Nona rai lesu vinaka keitou cakava na bogi. Keitou rai lesu tale ga me veiqaravi na veimataka lailai na vakacabe siga, so na ka me vakavinakataki. Ia keitou mistake kemuni. E ga na. Dua na ka meu vakaraitaka vakadodonu vei kemuni tu, o ira na squad ni tou gunu yaqona mai Lolobu. Era dau gadreva tu me dua na gauna me tou na gade yani na Dredre Ga Mo Cegu. Era vinakata me ra lai dredre. Bo yaco. Mindful, mindful. Bo, tu, o ira mada ga na vamalua. Au a sa qiri tiko oti dua na macawa. O qai tukuna o ira na nomu itukutuku i tua. Au sega ni rawa ni caka kina, baleta au meimei tiko. O vakasamataka tiko na macawa. Io, mai, io. On mai. Au vaqo, era dau mei ga, o ira na gone era se bera ni cici, era se bera ni qasi, eda dau mei ira. O ratou na gone kece mai Lolobu, o ratou sa veiciciyaki tu i tuba, o ratou sa kana tavioka. Iko vinakata me cava, me lako mo, na cava na, no. Au vinakata mo gole yani vei taciqu, me keirau lai bau lai dua mada na beseni. Qo! Na bogi keirau sureti iko me tou a gole. Sega, au sega ni, sa, o iko tukuni iko ni o sa dau sureti, o sega ni lako yani. Au a sa vinakata makawa tu mo gade yani Lolobu dua na gauna. Na noa levu na liga ni meimei, na bogi. Dua na siga. Tou na qai gade na squad ni Dredre Ga Mo Cegu i vale, baleta ra dua tale ga na turaga ni soso mai na ceva mai Kadavu. Vinakata tale tu ga, drau bula, drau bula. Na ka au vinakata, o kedaru na veitacini, daru lai cakava dua na lovo lailai. Io. Keirau qai na rau. Siga ni sucu! Siga ni sucu. Ka 29 ni siga, vula qo. Nomu. Na lai caka mai Lolobu. Lai caka mai Lolobu. Oi, ko na dusi wale ga mai na qai, mai. Na nomu dusi mai ko na do kana. Qai lako, qai lai siga ni sucu, ka mata dua tu. Raica, a ko sa bale me host taka nomu siga ni sucu. Vakacava? Vakacava, dei. Mo vinaka vakalevu taciqu. Io. Right. Au sa vakavinavinaka. Taba saka tiko. Solia rawa mai na sau ni toa. Waste time na veiqaravi. Ui. Au nanuma de sa tukuna o koya dua na lovo, na nomu siga ni sucu na caka mai Lolobu. Io. Au nanuma de sa kato coko. Kato coko. A tukuni tale mai qo mo solia rawa na sau ni toa. Kena ibalebale a sa na veivedonia na nomu veidalo koto ka sini vale sa na matua. Keva tua. Ena vukumu, era ni sevutaki, baleta e dua tale ga na yaca ni bete. O Father Akuila Tabaloa, qai lai kidacala ni talanoataka o Bisopi Levu, Bisopi Levu, talanoataki na qeca. Qai lai ni nanuma tu ga o koya, dau veiwalitaka tiko na siga ya na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Qai lai noqu pasia na noa. I taci, Akuila Tabalo. Right. Tovolea mo na vakacereka na history ni lotu. Right. E, chat dua na vanua qo rau na raici noqu yaca kina. Right. Father Mike Radua. Right. Au sega ni veiwali tiko yani vei iko na, ni tukuna tiko ni noqu yaca. Iko tabu ni lasu mai, iko tabu ni lasu. Na bete ni lotu church. Right. E dua e kilai tale ga ena wasa Pasifika qo, noqu yaca. Me na sevutaki kina vei iko na dalo. Sa ra kila na drodro mai na veivakalougatataki. Baleta sa qai vula lima, levu na wakana. Na drodro mai na veiqu, ena veitokoni vinaka tiko ga na Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vakavinavinakataki vei kemuni na dau sema tiko mai ena veiyakavi. O ni sa dau vakauta tale tiko ga mai na yacamuni. Donu vinaka. Mo ni dau nanumi tu yani. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Vinaka vakalevu na dau sema tu mai vanua tani. Era se lelevu ga era sema tiko mai vanua tani, era dau vakauta tiko mai na nodra kere veinanumi. Right. Vei kemuni na wekada o ni sema tu ena noda vanua e Viti. Era rawa tale ga ni o ni na vakauta mai na yacamuni ena veinanumi ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa tiko qo taciqu na nona Facebook account, Demesi Kakaya, se na Mikaele Qalobula. Right. Ena vanua rawa ni o ni na lako ga na Messenger, raica ga na yacadrau Mikaele Qalobula. Io. Kei Demesi Kakaya. Qai biuta ga mai kina na yacamudou kei na yaca ni vanua dou sema tu mai kina. Donu vinaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Ei, vakabula tiko yani vei tavale Basulio, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani, vakanuinui vinaka tu mai o koya na noqu siga ni sucu ena noa. Ben Ramo, dou bula vinaka, loloma bibi sara tu yani ena vuku ni veiqaravi, qo vei Jope Saumavea, Meli Ratu, Vereniki Franka, veivatai nei Ben Ramo, ena yakavi se na bogi vinaka nikua. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Di Mareta, Vasi Tiroko Saqa, mai na koro qo. Mai Waikete, isa, bula vinaka tamaqu lailai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena Dredre Ga Mo Cegu. Shanil Madur, bula vinaka, na vakabula tale ga vei KB Kalougata, na vuku ni kena digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Au na vakabula tale tu ga yani vei noqu momo, Io. Master Willie, bula re momo. Willie Saniqa. Master Willie Saniqa. All right. Na vanua cava ga baci o sema tu mai kina mai Maniava. Io. Lautoka, Lautoka, Lautoka qo. Oi, sa baci mai Lautoka. Batabata na draki. Tukuna o koya, e sa o momo, mo vakadewataka tiko yani ni o momo sa na vakarau tawa. E dua na dau toso qo noqu momo. Io. Ko na ko ga kau talanoataka vei kemudrau dua na bogi ya. Right. Oi, au shock sara ga na siga Vakaraubuka ya. Keitou, au vata kei dua tale na boy, keirau gunu yaqona tiko ga mai vale. Au kidacala sa ia gona mo Junior i ta. Io. O cei na tutu ya? Tutu cava? O, ko na tutu ya, ko dou qai tiko mai ke. Ko e duri tiko qori i tuba. Oti au kivi sara yani vaqo vaka katuba leka mo rai ni tuba. A duri buto tu gona mai tuba o noqu momo qo. Au sa vakasara, momo. Turaga rere vaqo. Bula re. Io, bula re. E vakacava? A tukuna o koya ni via kana. Au sa vaqo, au sa tukuna sara vei tinai Jone, "Ei, dou raica mada na kuro, cava se vo tu va na kuro i valekuro?" O momo wili tu qo e via kana. Sini bira ga mo koya, sini mai kana qori. Ia, ia, ia. Na kana cava ga o vinakata momo? Ia. Tukuna o koya, ko na gone lewe ni toki, gone lewe ni Levuka ko tiko i tei qo. Ia. Ko se tiko ga. Ia. Au vaqo, oi, momo. Ia. Sega, e qori dua rau na cici ruarua mai kina. Vakanuinui vinaka tu vei momo Wili kei ira kece sara na veiwekani era veitokani voli mai. So na gauna qo vakila tu na batabata baleta ni ra yali tu nodra partner. Io, momo. Na, o momo sa tawa. Io. So ra tu mai qo mai Australia, lewe ni veiqaravi na NEC. Donu vinaka. Nodra lewe ni vuvale era tu qo i Viti. Io. Sa caka beka vakayakavi te, caka tu beka qo me vakayakavi. Qori, bula vinaka, bula vinaka. So vaqo tu isa. Io. Ka na noqu nanumi kemudou baleta na nona siga ni sucu noqu ulumatua qori nikua. Io. Au vinakata mo gade ni kina, sa sini rawa na vu ni cakacaka. Au sa na vakauta ga ni qo. Right. Dou qai vakananuma toka. Vatu ya o keda na buli noda veiwekani kei na veinanumi. Dina sara. Ena yakavi nikua. E dua na sere vou. Dua na sere vou ni na qai rogoca tale ga qo, ratou lagata na matasere na Dela i Vatutoko. Io. Au se qai release vou sara tu ga mai na, au kila ni na rogoca beka na yakavi nikua. Right. Na sere me baleta na dua na vuvale mai Kasere. Ena vuku ni lai cakacaka o nodratou ta i na NEC. Oi. Rau veiwatini, lai cakacaka o tagane na NEC i Australia, ratou tiko ga mai na veitinani i Viti. Qai o tamadra levu sara ga na gone. Oi! Nona brother o boy? Nona brother ga o boy, tamadra levu na gone. E curuma tale na nona loma ni vale o tacina, rau lasa tale vata kei watina. Na taro levu qo ni curuma na tamadra levu, dolava na vale o nadra lailai. Io, nona lailai. Iko na? O cei vei rau e cala? E cala ga na e cala ga tamadra levu na gone, e cava lai curuma ke sa vaya nona matadravu ya. Sega, vaya ni sa curuma ni me sogota mo nona lailai. Ia sa ko gone na da veiwali tiko gone na gunu yaqona, e. Io. So e dau veiwali vaqo e tilo sara tiko ga na veiwali. Io, gunu yaqona, e. Gunu yaqona. Au na noqu rai na tikina qori, na vakatulewa sara ga. De qai sa qai maca mai na yaqona sa mai moce na nodra lewe, rau veiwali tiko lavo na gunu yaqona, qai tilo beka o tamana levu. Qai o tamana levu. Io, muri mai. Io, ko o tamana levu sara ko e qase vei wati. Io, ko gone. O tamadratou levu sara na gone qo, e cakava tale na cakacaka. Io. E curuma na vale ni nona small brother. O tamana levu. Daku, gunu yani daku, e, ko na mataqali ka vaya. E so, e caka tiko na veiwali na gone ni gunu yaqona, e tilo sara tiko ga. E au ni sa gunu pauta tu. Me dau caka tu na veiwali na gone ni gunu yaqona, na veiwali ya e yaco tu ga na vo na gunu yaqona. Ui, maumau. Maca ga na yaqona, e maca vata kei na veiwali ya, ka taucoko biuti ka da dui qai noda veivale. O, maumau qori mai. Kece, vei ko tilo sara tiko na veiwali. Tavale mo tilo. Io. Tilo me baci tobo. Sega ni tukuni mo tilo, mo cakava dua na ka, mo rai ni kila, mo iko, mo off track kina, sega. Iko tilo, io, on track tiko ga. Tilo tu ga vaka mo ora tu. Gone, gone. E tilo tiko ni qase ni Nakelo qo. Blues kei Brumbies, ena macawa qo Vakaraubuka, io. Vakarauwai o Chiefs vata kei na matimi ni Hurricanes. Blues eu. Kemuni? Eu na semi-final ena macawa qo ena wini na Blues. Right. Vata kei na nodrau semi-final o Hurricanes vata kei Chiefs. Io. Ena wini o Hurricanes. Na final ni Super Rugby ena yabaki qo e rau na calidi kina o Hurricanes vata kei Blues. O cei na qaqa? Ena qaqa na timi, na noqu timi, na timi ni Blues. Kemuni timi cava? Blues. Au sa na Brumbies. Robert. Au vinakata me na vakadavori o Brumbies, me na vakadavori Blues. Robert. Na noqu sasaga, noqu sasaga tu qo. Qori e dua tani tale na veitalanoa qori. Stephen Larkham, kei ratou na cauravou. Io. Sa na vakadeitaka qo nona idabedabe. Na gauna qo Australia sa vakanamata tu qo vei Brumbies, ni na volataka tu na vakamatanitu Australia ki na Super Rugby Pacific. Ena dodo na timi ni Brumbies. Au a dau timi tu ni Brumbies i liu. Na ra Jerry Dam. Au a dau timi tu ni Brumbies i liu. Na gauna mai lusilusi kina vakalevu na timi ni era qai mai Australia va na Super Rugby. Au sa mai nanuma meu lade. Sa qai oti toqo e lima beka na yabaki, lima na yabaki noqu sa timi ni Blues tu. Ena Super Rugby. E dua na advantage vei Blues ni qito e vakayacori Eden Park. Io, Wellington, era na sota kina o Hurricanes vata kei na matimi ni Chiefs. Ni o qitora na timi ni Blues me sa caka i Eden Park. E dua tani tale na veitalanoa. Io. Tautauvata ga na timi ni Crusaders, ni o sagai koya mai na nodratou rara mai Christchurch. Sarava ena siga Vakaraubuka qo ni na davo na matimi ni Blues vei Brumbies. Vica na kai? 32 kei 17. Pui. Dau rairai tu qori. E au ni kevaka rau na qito ni siga Vakarauwai qo, ena 20 na timi ni Blues, 15 na timi ni Brumbies. O koya, o ka qori sa dua na ka na nona dau rairai tiko, sa yaco tiko. Na ka au dau vakadobula tiko kina vei koya, tukuna o koya i tua. Iko kila tiko dau solisoli tiko vei au, au dau raica na veika sa ni yaco mai. Baleta se tiko ga vei iko na solisoli ya na Sa vaka e yali mai na gauna ni draki batabata qo. Ni na yali na batabata qo sa na qai basika mai. Sa gone ni luvaluva sa da katakata. Gone ni katakata luva singileti. Vinaka, sa vakanuinui vinaka tu kei na timi ni Blues vata kei na timi ni Brumbies, na nodrau semifinal. Vata ga kina na timi ni Hurricanes kei na timi ni Chiefs. Rau qito rau na siga Vakaraubuka se siga? Dua Vakaraubuka, dua Vakarauwai. O cei rau qito na Vakaraubuka? O Brumbies, o Blues. Brumbies, o Blues ena siga Vakaraubuka. Siga Vakarauwai, Hurricanes vata kei na timi ni Chiefs. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula mada vei ira na sema tiko mai na yakavi ni Vukelulu nikua. Na veivanua duidui eso o ni sema voli mai kina, ni marautaka tiko na kemuni vakayakavi. Donu vinaka. Se ni sa tu beka na dua na ba ni gunu yaqona. Io. Vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina. Ni sa bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Dua na vakabula tale tu ga vei Pio Tabua, turaga ni Nakavika mai Namosi, sema sara tu mai qo mai Central Coast. Mo bula. Mai Australia, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi vei kemuni weka. Kei na matavuvale dou sema tu mai qori mai Nakavika, mai Namosi, vakabibi tu vei tavale Beni, vei tavale tamai Lidia, vakabula tale tu ga vei tamai Wase, vei tamai Beni, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi, vakabibi tu vei tamai Mo. Ei, bula vinaka tamai Mo. Ia, dou bula vinaka. Ma vakabula tale ga vei Roko Vio, na draiva ni dua na taxi qo dou qai wavoki tu i Suva. Bula vinaka na loma ni nona koro vakaturaga mai Nasele. Waidina mai Naitasiri. Au na vakabula tale tu ga vei tamai Vani, Waikiti qo ga e Liverpool mai Sydney. Bula vinaka, bula vinaka. Turaga ni Muani Ravitaki mai Kadavu. Right. Toso tu ga qo na cakacaka kei na vakarorogo ena dua vata ga na gauna. Right. Dina. Sema vata tu ga na cakacaka kei na vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. Me ivakamalumu tu ga ni oca ena vanua oqo. Vinaka, keitou sa loloma sara tu yani weka. Vei kemudou kece sara. Yakavi nikua keitou i vei? Sa kakua na veiqeqe vakalevu, taciqu. Sa da suka na cakacaka, da dau qai noda veivale, da lai ovi. Kemuni tamata levu. A? Kemuni? Sega me lai vakaoti mada na bula ga na bogi. O tamata levu qo, o koya ni marautaka tiko na yabaki, na macawa qo, na nona sa. Macawa kece qo, macawa kece qo. Macawa 40, na celebration qo e one week. One week. One week, sega ni dua ga. Na meitou bulagi sa vo tiko na qai lai vakaoti. Keitou, keirau sori tiko tiko. Keirau sa baci sori tiko. Celebration one week, qarauna ga ni kena sa dau tukuna ga o ira na bau ni gone. Sa dau vakasucu lalai o ira na watida, kena na tagane ni moce tiko ni valenikuro. E cava o keitou na koli. Vakarau ni vinaka tu yani vei kemuni na sema tu mai na koro. Na vakabula tale tu ga yani vei Ernato Serubax vata kei Nem Nadakuca, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakarau ni vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena wasawasa cava ga dou sema tu mai kina na kena. Na vakabula tale tu ga vei Obi, vei Josaia Wini Raisuqe, sema sara tu mai na gauna qo mai Varanise. Na vinaka vakalevu sara na veitokani vale mai turaga ni Lutu Wainibuka ta Naitasiri. Io. Vakarau ni vinaka ni veiqaravi. Sa Lutu Wainibuka qai Naitasiri. Vakabula tale tu ga vei iratou qo. Na ilawalawa qo nei Genesis Faith. Io. Sema tu mai Igiladi, vakabula tale tu ga vei Meli Nayacalevu kei na nomuni vuvale. Isa, nice, vinaka vakalevu. Io, vaka tale ga kina vei iratou na sema tu mai qo vei Wise Narusa. Right. Mai Nagumu, sema tu qo mai Australia. Iko sa kila tiko dua na style sa lako tu na gauna qo ya na kena sa coba tiko na GPS va na talevoni. GPS, na nomu qori? Sa qai, qo na au raica va na nona talevoni dua na noqu draiva ni taxi. Na neitou taxi base ga mai kina ya. Vesivesi Road. Au vodo mai na mataka lailai qo, au sa tara ga, keirau veitalanoa tiko mai, tukuna sara o koya vei au. Au tarogi koya, iko dau mataka lailai sa dau, iko dau moce na vica na yakavi? Tukuna o koya, au dau moce sara vakayakavi. Au dau qai 8 na kaloko au sa dau moce. Oi. Ia, 8 na kaloko au dau moce, au dau yadra mai na veimama ni 3 se 4. Au sa dau yadra ga mai, au dau cakava na katalau kei noqu daughter. Dau yania nona isulu. Saga rawa, tawana rawa na kena lunch box. Au dau saga me rau drop taki koya rau i koronivuli, au tarogi koya sara. E vei o nomudou na? Ko dodonu me cakava na cakacaka qo na mataka lailai, tukuna o koya, na watiqu e tu mai New Zealand. Oi. Tiko mai New Zealand o nodratou na e marama nasi. Right. O rau ga na veitamani, rau tiko ga i Viti. Sa dina. Oi, au vaqo kina, balebale ni tiko qo mai Sydney o nomudou na, iko sa tamata lo kece, iko baci o cakava tiko so na cakacaka lo kece, iko tukuna o koya, sega, no, brother. My wife put the GPS on the phone. Oi! Leave the phone and move on. Au vaqo, ha? Are, sega ni na phone ko me na kauta tiko. My wife put the GPS on my phone, and also my wife, that side, she got the GPS. I can track where my wife going, what she's doing. Vata kei na qai vakaraitaka o koya vei au na GPS e biuta tu o watina va na nona talevoni. Tukuna o koya na motoka qo, na vanua kece e toso kina, e kila vakavinaka tu na watiqu ni tu mai New Zealand. Tara na GPS tiloma. Oi, io. Io. Ni cici tiko i gaunisala, o koya kila vinaka na gaunisala au ciciva tiko. Kevaka au na lai kele vakadede ena dua na vanua, o koya na rawa ni kila, ei, motoka sa kele tiko vakadede ena dua na vanua qori, na cava sa kitaka tiko Capricorn. Tukuna o koya, e vaka sara ga, au vaqo vei koya, oi, kena ibalebale ko iko vata na marama sa sega ni trust. You build your relationship with your wife with trust. You the other side of the world, I'm this side here in Fiji. I trust you, you trust me. Tukuna o koya, no, brother. Keitou kai India, time driver na taxi, kila sa levu marama vodo na. Ko koya sa biu na GPS na talevoni. E vakaraitaka sara ga o koya vei au ni sa qai tu na nona motoka, tukuna o koya, see, see, see. My wife seeing it from that side. E kila vakavinaka tu o watina, nona tu mai Niusiladi, na motoka e kele i vei, gaunisala cava, vica na kaloko. Na ka ya me biu vei ira na veiqaravi na NEC. Vei ira na qai tiko. Baleta ni sa yaco tiko. Sa levu ga na sere da rogoca na gauna qo. Sere ni nodra tawase tiko na nodra vuvale ira na veiqaravi na NEC. Qai vaka yani tiko vei ira na ilavo, e. Era sauma tiko mai na sere me buli, me baleti ira. Dua na yasana vinaka kina vei ira na artist. But e vale ga na nodra vuvale. Au vaka sara qo vei koya. But brother, how about you switch off the GPS? No, when I switch off the GPS, e dau beep na kena, na tagi, alarm. Alarm mai vei watina. Koya na qiri mai, hey, why you switch off the GPS? No, you doesn't. You doing something bad. No, the phone me vaka ne. Ke sa na yaco na gauna, na toso ni gauna qo, na lai yaco na gauna. Yeah. Sa na sagai me va GPS o keda na tamata tabusaka yani. Ya ko tukuna. Ke sa na yaco mai na gauna me va GPS. Iko na vinakata mo coba na GPS? Sega. Na cava mai vaka GPS kina, I build my relationship with my wife. Not for ka na matanitu sara ga sa vinakata me va GPS keda. Sa, e sega ni me volia na matanitu na talevoni qo. Sega, me vaka na COVID-19, e? Io. Koya na noda cula, e qai mai keda na lawa kaukauwa. E? No jab, no job. No jab, no job. No jab, no church. Io. Okay, sa fai mai qo, sa na lako mai na ka qo. Sa na fai mai na GPS on the phone. Sa sega, sa GPS on your hand. Sa biu kea na chip. Ki kea na nomu card ni veisaumi, FNPF kece tu i kea. Cava, iko na ciqoma sega? Sega, au na sega ni ciqoma. Na nomu ilavo sa na momo. O iko? Italia. Ha? O iko? Sa na yaga me da ciqoma, da vakavinaka. Au sega ni rawa, au sa na biuta sara na cakacaka, au ka ni lave au veikau, loma ni veikau loa sara ga. FNPF. Qo e dua na turaga dau rere vaka. FNPF, e vei, sa na qai soli vei. Laiva me qai nono tu yani, au rawa ni bula e loma ni veikau. I know it, I read it in the Bible. What about your children? What about your children? You're saving, you're saving, you're saving. Leave the saving and move on to their own life. Oh, you will struggle. You will eat the soil, boy. Never mind, we eat the soil. We gotta eat it in every day. Au na marautaka, Mike. Au kere me rua noqu chip. Au keru kele tu na ka pakili qo na mataka lailai, au vakaraitaka tiko vei na GPS, e? Io. Oti a tu au vakasara qo, wai au viko. Okay, you can track your wife. Oh, yes. Si, si. She's going to work. E laurai sara tu ga na vanua e toso tu kina na nodratou na mai taia, e laurai sara tu ga va na GPS. Sa dina. Aya, wa? Vaqo, ie. Sa yaco mai na vuravura oqo. Io. Sa wara ni dua na vanua eda vuni rawa kina. Io. Na vuravura levu eda dau vukaca tu qo. Sa kilai tu ga va na ka lailai ga qo. O, ia, ke o caka tu dua na ka ca, o laurai vinaka tu. Tukuna o koya na nona motoka sara ga. Io. E GPS taka tu mai watina mai sala kadua. E kila vakavinaka tu na vanua e toso tu kina na motoka. Kedatou kila i ke, vakabibi vale ira na vale cakacaka na GPS na lori. Ni pasi na siviti e yaga me ratou tauri vaka na draiva. E tagi. E tagi vei liuliu ni cakacaka, tagi na nona talevoni. Ia oqori sa sega. Mai tai sara qo. Mai Niusiladi sara qo, e tiko mai kina o marama watina. O koya vata kei luvena yalewa vuli tiko, rau tiko qo i ke, tukuna o koya, I only drive from Monday to Friday. If I drive taxi on Saturday and Sunday, my wife will know. Ko na kila mai, ei, iko sega ni dau draiva na Vakarauwai se Siga Tabu, cava iko draiva kina? Dua na ka o cakava tiko. Baleta na gone tiko. Baleta na gone tiko mo raica. Ena maumau wale. Sa saqata vakalevu. Kevaka nodrau na vaya, iko na Awa mana. Ena maumau wale, baleta qo. Kevaka e tiko na nona inaki ca o tagane, e rawa ni tara na talevoni, biuta tu e loma ni lori, tukuna vei dua tale na draiva me draivataka wavoki tu na nona lori. Ke qiri mai? Bitaka tale o koya na GPS. Ke qiri mai? Na sega ni qiri mai ni kila tiko o koya ni cakacaka, we can't receive any call while driving. That's the rules of this government. Ai, ko me sa na kere mada vei turaga tau na iliuliu ni matanitu ni ko rawa ni soli vakasala vua. E, oi, ko, e, oi. Na koro. E, sa. Na vanua e toso kina na motoka, e tukuna sara ga vakamatata na exact location. Kevaka, tukuna, kevaka, if I go and I park at one house, 5 minutes, 10 minutes parking, my wife will call me. Hey, why you parking at that place for more than 10 minutes now? E, ta vasa tiko me. E lai cakacaka se e lai raica tiko na GPS. E, se na veijinijinati. Kena ibalebale maroroi. Nodrau veijinijinati. E, maroroi na vuvale. Mai vua na delaiva totoko. Ko na sere. Ia, nodratou sere na delaiva totoko, e? Io. E lai cakacaka o tagane. Io. Tiko mai o ratou na veitinani e Viti. Io. O tamadra levu ga na gone. Io. Qai yaqavi. E na trust. Sa kosa ga. GPS trust. A kosa, tamadra levu ke varo tu mai tini ya, kerekere. Na qo ni ga mo cegu. Sa na cava kei na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radu. Kei au Mika Qalobula. E qo Dei Misika Kaya. Taci, iko sa na vakarau coba vei iko na GPS. Da na qai sota tale ena Lotulevu. Me obo. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.